Me toto Māori te kaiwhiwhi? Pātai pai tērā. Me toto Māori. Ngā mahi, me, me noho tapu, nē, tētahi wāhanga o te moko. Te mārā noa atu te wāhanga, ngā wāhanga o te tinana kei te tukuna atu ki te iwi Pākehā mai, tauiwi mai. Ā, engari ki a au nei me noho tapu tētahi wāhanga o te moko ki te iwi Māori. Kia ora. Nē ha? Ā, ko te kanohi, ko te upoko, kāre he wāhi, ā, tapu i tua atu i tō, tō upoko. Nō reira, me noho tapu tērā ki te, te tangata Māori. Nō reira, he aha te, he aha tēnei mea te tangata Māori? Māori, e, Ā, ehara i te koira ki mea te he pātai. toto, ei. Ā, Ehara i te mea he toto. Ehara i te, wētahi tangata, nē, He wētahi kōrero tangata, Māori, e, ā, Māori, toto Māori, Tangata mutunga, mutunga kē mai o te Pākehā. Yeah, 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 yeah. Mutunga kē mai o te wairua whakaaro Pākehā. Yeah, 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 yeah. Arā wētahi Pākehā, ei, pakeke mai i te ao Māori, Yeah. i roto i ngā iwi Māori, um, roto i ngā whaitua Māori, ngākau Māori. E, he Māori tērā. Yeah, yeah. Nē.